Нимә ул һирәк ҡулъяҙмалар? Башҡортостанда һирәк ҡулъяҙмаларҙы йыйыу борондан уҡ килә. Уҙған 1000 йыллыҡта донъя күргән тәүге ҡулъяҙма һәм беренсе китаптар, 20-нсе быуаттың яртыһына хәтлем осорҙа ижад ителгәндәре бөгөн ҡомартҡы тип йөрөтөлә. Бөгөн беҙҙең республикала 5 урында боронғо ҡулъяҙмалар һәм һирәк китаптар һаҡлана. Шуларҙың иң байы һәм әһәмиәтлеһе Тарих, тел һәм әҙәбиәт институтының һирәк ҡулъяҙмалар һәм китаптар фонды. Был уникаль ғилми һәм тарихи фондың хәле хаҡында беҙ хәбәр иткәйнек инде. Киләсәктә уның яҙмышындағы мөһим үҙгәрештәр тураһында махсус тапшырыу әҙерләнә. Зәки Вәлиди исемендәге милли китапханала бынан 6 йыл элек һирәк китаптар һәм ҡулъяҙмалар махсус бүлеге асылды. Бында ғәрәп графикаһындағы ваҡытлы матбуғат, латин графикаһындағы ваҡытлы матбуғат, гәзит һәм журналдар, милли гәзит һәм журналдар инде. Шунан ғәрәп, урыҫ һәм латин графикаларындағы китаплар бөтәһе бергә тупланды. Хәҙер аларҙы бер картотека өйрәнеү, китап тарихын өйрәнеү, имзалар тарихын өйрәнеү бөтәһе лә бер ерҙә ғилми хеҙмәткәрҙәр статусы булдырып эшләргә мөмкинлек булды. Беҙҙең китапханала әлегә иң боронғо тип һаналған ҡулъяҙма китап ушы. Әлегә тигәнем шул, уҡый алған, расшифровать ителгән. Бына 815 йыл һижри китап, Мәғәнил ысул тип атала. Шул 1411-1412 милади христиан йылына туры килә инде. Ошондай китаплар килеп һаҡланғанды, беребеҙгә лә сер түгел, Рәсәй империяһы ваҡытында Басурман, Магоментан тип ул китаптарҙы карателдәр яндырып йөрөһә, ауылдан ауылға бәсеттәрҙе йығып, айырыуса Елизавета Петровнаның указлары бар, шулай итергә тигән, юҡ итергә тип, урыҫ булмаған халыҡтарҙың мәҙәниәттәрен. Аҙаҡ ҡыҙыл дәһрилек йылдарында вәхшәт булған бит инде. Эшелон менән, машина менән тауҙай итеп өйөп яндырғандар күпме китапты. Китап һаҡлаусыларын Себергә ебәреп. Аның күп заманаларҙан һуң ҡалған был китаплар инде хәҙер моғайын ҡалырлар. Бына 3 китап бер юлы сыҡҡан Башҡорт милли хәрәкәтенең китаплары, 18-нсе йылғы китаплар. Бына был Шәйхзада Бабаштың тәүге китабы һәм үҙенең ҡулы менән тотоп ҡараған һуңғы китабы. Бына был Фәтхелҡадир Сөләймән, Абдулҡадир Инандың тәүге әҙәби китабы һәм һуңғы әҙәби китабы, аҙаҡ ул ғилми китапларына яҙған Төркиәгә киткәс. Бына был Хәбибулла Ғәбитовтың Башҡорт моңдары тигән китап. Бына был 2 китапты Башҡорт милли хәрәкәтенең йәшләр ойошмаһы Тулҡын үҙ аҡсаһына сығарған. Һуғыш ваҡыты 18-нсе йыл. Һуғыш ваҡытында китапҡа ҡәҙер булған. Быныһын үләт китабын Фәтхелҡадир Сөләймәнов ҡайҙандыр аҡса тап Силәбелә сығарталған. Былары икеһе Ырымбурҙа сыҡҡан. Бына Өмөтбаев, бына Александр Пушкиндың Баҡсаһарай фонтаны Өмөтбаев тәржемәһендә, бына Аҡмулла, бына Ғәли Соҡорой, бына Сәғит Мираҫовтың Фәтхелҡадир Сөләймән яҙған китапты икенсе түләрәк итеп Совет ваҡытында Салауат Батыр тигән әйбере. Бына Аҡмулла, бына Башҡорт тарихына арналған китаплар, Мөнир Һаҙыевтың Башҡорт тарихы, Хәсән Ғата Ғәбәшиҙең атаһы ул йырсы кем Ғәбәши? Солтан Ғәбәшиҙең. Ул да атала ул аҙаҡ. Тарихи ҡауми төрк. Бында ла Башҡорт тарихына бик күп нителәр. Шунан бына хәҙер һуңғы ваҡыт матбуғатта, айырыуса Мәскәү матбуғатында, телевидениеһында ваххабизм, исламский экстремизм фәлән тигән башҡа һыймаҫлыҡ һәм ғүмере булмаған хәлләр тураһында яҙа башланылар, һөйләй башланылар. Имеш шулай, былай. Бына мосолман китабы, бына тора хатын-ҡыҙ, бына тора ир кеше. Иллюстрациялы. Анда ниндәй генә иллюстрация юҡ. Бына. Фонд редких книг, в отличие от других хранилищ книг, имеет, конечно, свои особенности, в отличие от библиотек. У нас в Национальном музее есть библиотека и есть фонд редких книг. Фонд редких книг хранит книги дореволюционные, напечатанные на разных языках, на русском, на иностранных языках, на арабском, на персидском, на старотюркском. В этом фонде книги до 1945 года, изданные в Уфе, в Стерлитамаке, в других городах. Кроме того, здесь есть церковная литература, церковно-славянская литература, служебная, богослужебная литература. И отдельный вид хранения
это книги современные с дарственными надписями авторов. Есть книги, допустим, есть книги с надписями Газима Шафикова, Мустафы Карима, Рашида Шакура. Вот эти книги мы тоже храним. Не в библиотеке, а именно здесь. Самые старые книги у нас это книги времен царя Алексея Михайловича. Башкортостан Фәннәр академияһының тарих, тел һәм әдәбият институты галимдәре берничә тиктә еллар дәвамында башкортлар яшәгән төбәкләрдән берәмтекләп йыйган кулъязмаларның язмышы башка урыннарда һакланган комарткалар хәленнән артык аерылмай. Комартка китаптар фонды уку-укытуда бик кирәк кулланыла икән. Башкорт дәүләт университеты, дәүләт педагогия институты, хатта Шәрык гуманитар институты студентлары ла махсус курс гарәп телен өйрәнү дәресләрендә милли музейдагы яки милли китапханаларга кирәк китаптар фондына килә. Әмма өметле яшьләрне хайлап уку-укытуды дәвам ителһә, улар да гыйльми эшкә алыгыр, кулъязмалар һәм комартка китаптар ныграк өйрәнелер ине. Өйрәнү дә күп яклырак, тәрәнрәк булыр ине. Бұл эштең үтә мөһим икәнен галимдәр дә, фондтарның язмышын кайгыртучылар да аңлай, әмма сәбәп тәрәндәрәк. Кадрлар кирәк инде. Кадрларды, специалистларны бында эшкә ялып итәм дисәң, иң беренче һорау. Күпме акча түләйләр? Шуннан яшьләр килә икән, ятак бармы? Безнең бюджет оешмаларында ни Аллага, ни муллага дигән ягы Кайһылар бuna оешма битендә акчаһын әтүләһәлә яшәргә урын бирә. Үзенең транспорты менән эшкә алып барачтан алып кайта. Кайһыларның киресенчә бер нәмә бирмәй, ләкин акчаһын мул түләй. Бunda ни акчаһы, ни яшәргә урыны. Шуның өчен булган яшь специалистлар киләләр дә, күпмеләр эшләйләр дә, теләп эшләгән кешеләр барыбер китергә мәҗбүрләр. Бunda я фанатик булырга кирәк эшләр өчен, я бер миллионер балаһы булырга кирәк. Татарстан милли китапханаһының директор урынбасары килгән, ул элекке кулъязмалар бүлеге мөдирине. Мен аннан да һораган, нисек инде? Ул әйтә, менә шулай ике кеше монда эшләйләр, китмәйләр ди. Әйтәм, нисек алар эшләйләр? Адам берсе атаһы миллиардер ди. Берсенең бөтен нәселләре Татарстан нефте менән эш итәләр ди. Аңа акча кирәк, ул шул хәтле милләтпәрвәр, ватанпәрвәр бер кеше, менә шул савап өчен эшләй ди. Әйтәм, бездә шулай булһа, бездә ләйбәт булыр дип уйлап кына куйдым инде. Шуннан икенче ягыла бар, Татарстанда барыбер нигә китап мәдәниятенә карата хаксыл караш ныграк яшәй. Менә безнең бында гарәп графикаһында 13 меңдән ашу китап дип әйттем. Шул 13 меңдән ашу китапка адил бүлек иң яхшы эшләгән сактарда ла без 3 кеше утырдык. 3 кеше ярым инде, 3 ставка ярым. Татарстанның 7 меңдән ашу китабы бар. Татарстан милли китапханаһында гарәп графикаһында аны 6 кеше эшләй. Шул гарәп графикаһындагы китап белән генә. Безнең урыс китабынан, латин китабынан бүленмәенсә. 1 меңгә бер китап дигән һүз. Бер кеше дигән һүз. Менә кадрлар ягын шул яклап та карау зыян итмәс иде. Проблема с кадрами стоит очень остро. Я не могу сказать, что постоянно в фонде редких книг занимаются люди. Почему-то у нас получилось, исторически сложилось так, что я буду говорить об орфографичных книгах, языки не преподаются и используются не очень хорошо, не в достаточной степени. Богатейшая информация, к сожалению, остается пока в туне, пока не используется. Специалистов, которые могли бы объединиться, допустим, я не могу насчитать в городе 7, 8, 9 человек, которые могли бы сесть и сделать такую работу. К сожалению, нет. Комарта китаптар һәм кулъязмалар бүген һаман да урынлаштыруды, өйрәнүде, һаклауды, дөрес файдалануды көтә. Китабын һаклай алмаган җәмгыять акылын да югалтуы бар. Менә бит инде нисә ел яткан, ялтырап тора, буяулар ла һүнмәгән. Китап бидәүде бер китаптан гына да күрергә була. Башта аны менә линейка менән һыдып сыгалар менә. Менә һыдыклары күренә микән инде ул? Шуннан аны һыдып сыккас, каләм менән бидәп, каләм менән һүрәтен төшерәләр. Каләм менән һүрәт төшергәс, төсле каләм менән һүрәтен төшерәләр. Азак инде шуны
алтынға, көмешкә ялатып, аҙаҡ алтынға ялатып эшләйҙәр. Бына шулай итеп эшләгәс, нисәмә быуатлар ятһа ла, китап бына шулай матур булып ҡала. Шунан бына был китаптың шулай эшләнеп бөтмәү тарихының бер сәбәбе, алар бит китапты йыллар буе эшләп утырган хаттатлар, үҙләре үлеп ҡалһа, эше бөтөрөлмәй ҡала кешенең. Бына шул китап яҙмышы менән кеше яҙмышы бер булған. Икенсенән, китапларда кешеләр кеүек теге туа, ҡартая һәм үлә тигән кеүек. Донъяла бер ниндәй мәңгелек әйберҙә булмаған кеүек, китапта шулай. Бына бында бер китапты күрһәтергә була, бик аяныслы инде ул. Бына ниндәй матур китап, бөтөн ере матур, әммә ул ауырый. Бына беҙҙә китаптарҙы ул ауырыуҙарҙан итә торған үҙәк юҡ Башҡортостанда. Россияла ла хәҙер Петербургта ғына ҡалған шикелле. Бына шундай бер ҡорт була, шул ашай китаптың ҡараһын, китаптың нейе менән бергә. Аны бер төрлө лә туҡтатып булмай. Башҡортостан дәүләт архивында махсус дезинфекциялау мейесе бар. Бөтә иҫке китаптарҙы дауалауға етер ине ул. Уның һайҙырышлығы ҙур. Кәрәкле температурала 3 сәғәт тотоу етә. Тимәк, ауырыу китаптарҙы дауалау урыны бөтөнләй юҡ, булмаған дип әйтерлек түгел. Тиҙҙән Фәндәр академияһында ҡомартҡы китаптарҙы һәм ҡулъяҙмаларҙы һаҡлау мәсьәләһе буйынса махсус ултырыш көтөлә. Национальный музей 2 года назад заключил соглашение о сотрудничестве с Академией наук Республики Башкортостан. Это первый раз такое соглашение? Да, это впервые такое соглашение. Недавно академик Ураксин Зинур Газизович выразил пожелание, идею объединить все рукописные фонды, независимо от их ведомственной принадлежности, под одну крышу. И это предложение было нами воспринято с большим интересом, хотя бы потому, что Национальный музей планирует в ближайшее время построить специальное хранилище для всех фондов. И в этом хранилище мы намереваемся организовать специальное хранение, специальные условия для фондов, принадлежащих Министерству культуры, Академии наук, Министерству печати и средств массовой информации. Таких фондов у нас 5. Отдел редких книг Национальной библиотеки, Фонд редких книг Национального музея, отдел редких книг научной библиотеки Уфимского научного центра, Фонд редких книг или рукописный фонд Института истории языка и литературы и архив печати Книжной палаты Республики Башкортостан. Мы хотим создать одинаковые условия для всех ведомств, для всех сотрудников. Но там будут специальные лаборатории санитарной обработки, будут лаборатории анализа, микробиологического, бактериологического анализа, химического анализа. Там будет переплетная мастерская. Для этого нужны кадры. Первый вопрос – объединить все фонды под одну крышу. Второй вопрос – все заинтересованные стороны, включая вузы, должны сделать шаги вперед для того, чтобы подготовить кадры. Кадры научных сотрудников, кадры инженерные, лаборантские и так далее. Для этого нужно будет и вузам обратить внимание на проблематику книжную. И поскольку еще у нас нет специализированных кафедр и факультетов здесь, очевидно, некоторое количество студентов можно было бы отправить в другие учебные центры, чтобы они получили подготовку. Милли музей зданиясында ремонт һәм реставрация эшләре алып барыла. Был вакыйганы без озак йылдар көттек һәм республиканың президенты Муртаза Губайдулловичның указы ярашында 16 октябрьдә 2001 елда Милли музей турында указ чыкты. Ремонт эшләре алып барылуга карамастан, безнең хезмәткәрләр Милли музейның ҡомартҡыһын, уның фондын ҡурсалауда зур эш эшләйҙәр. Иң ҡомартҡы булган китаптар һаҡланған, ваҡытлыса һаҡланған бүлмәлә торабыҙ. Был бүлмәлә 3183 ҡомартҡы китаптар һаҡлана. Был
китаптар вакытлы сахакланган вакытта ошондой пакеттарга алынып, кештелерге коюп саклана. Бул китаптарды вакытлы сакланганда температура бұл бөлмелі 18 плюс-минус 1 градус, һәм һава дымлылығы 50-65% болырға тиеш. Әгер де біздің Милли музейге фондты саклаусы помещение зур етіп түзіп берһәләр, біз Башкортостандағы болған бүті құмартқы китаптарды өзіміздің қарамаққа алып, оны саклауда өзіміздің көсібізді елемесендік. Чөнки бұл китаптар біздің генә халыққа түгел, бүті Рәсейге, бүті дөньяға билдәле булырга тиеш һәм хезмәт итәргә тиеш. Шулай. Вы знаете, это реальность, потому что объединение фондов и совместное их изучение, оно приносит пользу всем участникам вот этого проекта. Понимаете? Это нас избавит от распыления средств. Это избавит нас от того, что разные фонды, разные библиотеки, разные учреждения работают по разным методикам. Мы можем здесь сделать унифицированные компьютерные программы, понимаете? Мы должны изучать рынок потребления этих книг. Мы должны изучать необходимость, вернее, мы должны изучать потребность разных учреждений в информации. Поэтому это, конечно, реально. Все понимают. И Министерство печати, и Управление по делам архивов, которое хранит огромное количество документов, написанных арабскими буквами, но не знает, что в этих документах. Түркия Республикалар тарихында беренче тапкыр кулъязма һәм һирәк китаплар буенча халыкара симпозиум үтте, гыйльми конференция үтте. Аның резолюциялар бик әйбәт, менә ошо картотекаларды унификациялаштыру, иске басма һәм кулъязма китаптарды яңадан басып чыгару, чөнки китап мәңгелек түгел, искерә бит инде ул. Шуннан үзара бер төрле принциптар менән классификация үткәрү, бер төрле принциптар менән картотекалар төзү, бер-береңде электрон картотекалар төзүп, бер-береңә бармаенча кемдә нәмә барлыгын эшләргә. Шуннан инде ошоларны эшләп беткәч, шуларны бергә кушып, төрки халыкларының китап мирасын туплы каталогын эшләргә һәм шуны ничә том килеп чыга, 100 томмы, 200 томмы, шуны басып чыгару дигән каталогтарын гына. Атын һорагач арбаһын һорай дигән күк була микән инде. Ләкин кулъязма һәм һирәк китаплар менән эшләп ултырган гыйльми, саф гыйльми китап мирасын, китап мәдәниятен өйрәнгән бер гыйльми бүлек булырга тиеш республикада. Һәм ул булырга тиеш теоретик юсуктан Фәннәр академияһына карамагында, практик юсуктан Милли мәдәният министрлыгы карамагында. Ул турында күп һөйләшүләр дә булды инде. Ләкин Алла бирһә булыр инде ул. Өр-яңы архив бинаһы ремонтланып, бүген бөтә республиканан Совет дәүре дәүләт архивтарын кабул итә. Архив идарәһе өчен хөкүмәт һәм президент ифрат зур мәсьәләне хәл иткән. Милли музейда китәләрсә еллардан һуң төзекләндерү эшләре кыда. Элекке караңгы, тыгыз музей залдары яңы сабалкый. Музейда ремонт. Безнең караштарды ла төбенән үзгәртерлек яңы терелткеч көч кайда, касан килер?